Pode. Já. Minha filha. Vamos reconhecer a nome de Jesus da filha. Qualquer pergunta a Jesus da filha. A minha filha ela vai ser. Ela se publicou e publicou a filha. Eu vou fazer uma batalha hoje. E a mais chave. E a batalha chave do Babilônia. Bashar lezi goma lezi zata da wafai ta ba ke kola isla ke ta da zo na kokonosis uri go apali go metu ya kondo wa ka kondi ushu kondo lezi uri mune tsara wa ushu kondo lezi ushava alifuni hika mwa kuruba ukali akabana uvele toshi zitolo veluma bafethi awele lo bantu bakaya ukuthi kuliqiniso ekhaya ikalangeka lo bantu baba ubaba yasebenza uchefe ubaba uyele nje emsebenzini so wahamba ubaba washishwa kuye emsebenzini walanda unkosikazi ake sifanele ngizokhishwa amazenge akufuthi ubaba nalonkosikazi ubaba bathi mina ufuna kakucela uma bangisatha bangithumelela evele bangithumelela ngetekisi uthesebuyile uma sitele etafuleni begcwele nje itafula njengaleli kodwa kulethi bawu-3 ngambuza ubaba wathi baba ngimtshele imali kwethu athi ubaba esuwayenzi loo nto sesikudle kangaka elethuka ngitshele lo baba bisimilahi yawe mahayi uyayithanda indawo kodwa ngizokutshela ubaba benza lento oyenza lo baba oyiphendela ehlala okay bafethu sometimes khona lo uthe umisi wakela ukhulu I really like yabathanda mesebebodwa sebenza lezi sebehamba beqoqa ishayana yokosiza isikhathi esiningi wangasekhaya ngomthandi wangasekhaya kuneze 2 space manje namagwegwe injiyana sizabeni sispace sindawo evulekile ngoba naye indawo amathumbu mayivivala indudu yabo shithi ngibone lesisikhala ngigijile emlunga wonke kuna leo mara abayijiwe ngoba basekhaya bathanda ukwenza lezi zinto engasile abobhanana yabo ekutheni yalo tshotho ibhanana lihambe nalo lofaka semathungeni yabo kanti isidawa kukhona lesidawa la yabo isidawa sidlule simufundise eshumayela ebandleni esimfundisi haleluya haleluya bangala ba yabo isidawa hayi wena uyashumayela sayo labo fana nabantu ibhanana ovuthiwe basemathungeni isidawa sidlule sisafika sizoloku lokhuluma emathungeni sebeyahlukanisana nabafana ibhanana wakho isidawa bazivele sifane esithile lesontweni sithwe uyashumayela usathane lojesu ngaphathuni bahlukanisana nabantu yabo kanti nabafana bawuthungekela labo ubhanana owuthuba segeyithini ayokufundise lijime naye lesidawa belalele ethi zikhulume nabafana owakho nazilala ngoba uthuwe sibashela khona sesandleni oshida abawuthuka abashiwa sesandleni isidawa lonkulunkulu alithi abashibhanana yebo futhi ngiyabonga